Dan sabun alatnya, ini kalian bisa pakai sabun apa, tapi aku sabun apa aja, tapi aku pakai sabun Lifebuoy. Dan alat itu adalah sendok dan wadah. Let's get started. Pertama kalian masukin air. Aku masukin berapa sendok ya? Aku masukin. Dan airnya aku pakai semua. Saya masukin. Aku nggak masukin unicorn. Aku masukin all dulu ya guys. Aku masukin sesuai takar ini. Sesuai takar air ini. Aku masukin 10 lem. Maksudnya 10 takar ini. Aduk. Saya aduk sampai merata air dengan lemnya. Kalian bisa masukin lem unicornnya, tapi aku nggak kayaknya. Maaf ribut. Oke, aku udah kayak aduk rata, tapi ini maaf ya kayak ada bunyinya tahu sih kenapa. Kita masukin sabun. Aku pakai sabun Lifebuoy, masukin semuanya. Karena aku udah takar. Dan maaf video ini ribut. Oke. Kalian bisa pakai sabun apa aja kok, atau sampel pokoknya terserah. So ini aku kasih masuk dulu. Dan aku udah masukin sabun. Ini belum kelihatan metalik. Aku mau kayak warna metalik gitu, jadi aku mau ambil sabun lagi ya. So guys, ini dia. Makan ribut. Setelah aku masuk, aku aduk rata hingga sabunnya campur dari sampai gitu lah. Aku aduk rata aja. So aku mau tambah lagi sabun 3 kali. Aku kayak pakai ini. So karena ini aku mau jadi kayak metal gitu ya guys, supaya dia metalik, oke? So ini dia. Aku masukin lagi. Dan aku seperti biasa aku aduk lagi ya guys. Dan ini udah kecampur, kita tinggal masukin slime egg. Dan kita buka slime egg. Dan kita masukin sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit, kita aduk. Pokoknya kalian masukin aja sedikit-sedikit. Karena aduk. Kalau misalnya udah kelihatan mau menggumpal, masukin lagi. Aduk. Empatan. Kita aduk lagi. Susah banget. Udah menggumpal. Pokoknya aku aduk sampai dia udah mau final tekstur ya guys. So ini dia udah mau final. Kayaknya ini bukan metalik ya. Jadi itu kayak orang bodoh ya. Bodohnya nih. Ini orang bodoh ini guys. Itu lengket. Ini udah mau jadi foam. Abaikan ribut. Aku mau kasih percepat suaraku. komen, dan subscribe channel aku. Bye bye. Nanti di next video, sebuah video aku bakal buat slime lagi.